Monyigwete? Monyigwete? Simba, abang'ina aba baikaranse igaa, abamura aba bakoramwa ng'a namachara, ng'a ne chipigipigi bakogendia. Bana aba mbatagete bagendie epigipigi. Simba, bakari chibesa echio echiombe chiaretetwe, bakaiba chiombe mia sita. Simba, efactory y'amatoke bakari chibesa. Simba, efactory ya avocado barire chibesa. Simba, baibire chikagwa, batigire koonia chikagwa chi'abanto abataka. Amen goteba ng'a nkobarama nde, onye ngokwana ekemaene, Tata nindabarama. Nindabarama. Chibesa chiaino chiachire ecounty government 146 Billion ase emiaka kianda, na chibesa chigochia, na chibesa chigochia, nachio bakogora amaremo, bagora chigari chingiya, banyuoma abakungu buna inche, batwara kera egento batagete, bamanya gocha batorokera, bateba inwe nebinyamoonge bosa, onye eika emine tinkobarama ande, nindabarame omoisia onyonka. Simba, amo nabanyari bare more igaa, omwana bw'onyonka, bandikere chimessage bagontebia ng'a engaki yaikire barabutore ebigoti. Nabiarire na nakorire, onyonka akang'a erieta rigiya, akarenda ebinto bi'abana abataka na abaibori abataka. Bono iga simba ki ndakwe, montindeke moroke abana Richard Mumima Onyonka Simba. Of people stealing their resources and leaving them in destitution. We will fight, we will work to make sure that we change the destiny of our people and where the county is going.